Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sára duniyar maze asé de Rohingyar baf bái ma boinain, onora beggún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí bála así. Toi Play Store maze hoitó mone hoódde, zibá naki ehón kemp or maze undir, undir yare beca beci family ókkol de asé nuksan óiye, yián fúni yare beci perecan óiye, ar de asé beci dua yó gorir, hás gorí de asé añár torfóttu yó, ítaralla de asé beggín no óileyo zeddúr modot gorí farir, eddúr de asé incállah de asé, modot gorí zaiyum. Toi yá baade ar oinno oinno báiyain ókkole yó de asé hone modot gorí fare, ítaralla yó taallukat gorí yare de asé yián de asé incállah modot gorí falla de asé giya asé. Toi onora yó ziín naki modot goré de, ede de asé, party ókkol asó, zetará zimmadar ókkol asó. Toi ítara de asé onora añár lói contact gorí faribá. Toi incállah, de asé zeddúr fare eddúr de asé modot gorí falla añára ziín naki Rohingyar de asé manúic ókkol, añára de asé baf bái ma boinain, gura fuain, maiyafuain, ziín de asé beci lolana dói guni furi yare, ítara de asé incállah, de asé añára zeddúr fare eddúr modot gorí zaiyum. Yá baade yar fula cúrur Gambia de asé, de Bormar ICJ case hoibar, mane fula cúrur maze hoilde imbe añárar ekkán hotá hoilam. Yián ki buli hoile, ebar maze de asé añára ibá faisala no óileyo, de asé faisala hondilla óibo de uggwá añára ibá ottaiyo, endilla hoilam. Te mogor ehón, aijjó fursabodda hearing no, first round ói giyé de, first round or maze de asé ehón Bormaye January 20 tarík hoi diriya. Second round aiyédde cómbare, January 29 tarík cúru óibo. Te first round ot de asé January 20 tarík, Bormar de asé oral argument de asé fisór dinor maze, 3 bazer time de asé, duñza asé ICJ r de asé judge no aiyé, Gambiyalla de Bormalla hodún sual ókkol tará hoi raikké. Sual iín juab diya faribo de hoñtté buli hoile second round cúru goille aiyédde cómbare. Tóile ehón ziín naki Bormare sual goijjé, sual iín aijjó juab di no aiyé, second round ot juab dibo, mogor sual iín loiyóre saiyé de ere, de asé mane, arekka de mane faisala di faijjé. Toi onorattú moza lafán ehón no hoiyó. Toi ki lof faiyé de, kiyólla lof faiyé de, endilla de asé ba, hoilé ba onorattú bála lagibo. Ar hás gorí de asé, añí zeddúr fari eddúr de asé, iínoré mane de asé, sual ókkol de asé, Bormar maze óite, Rohingyar maze óite de asé mane añí pincing goijjí. Toi iín de asé legal term ókkol, iín beci world top de asé mane court or maze ziín naki ehón ICJ r maze estemal goijjé, iín de asé word terminology de asé, iín bazu word ókkol de asé, añára Rohingyar hotá félai aró, Bormese maze de baza piyan gorí fella ekka kewa. Bazu gín de asé direct hoó fare de asé. Toi añí de asé mane, buzí fari fella buli re, añí de asé hono direct translation no, de asé ibár de asé añí zendilla buijjí endilla, interpretation. Ki buijjíbo? Ibár maze asól main sualor moksud ki? Toi ei hísabe de asé añí hodún pincing gorí raikké, onorare hoi dehái. Toi hoi dehái baade añár opinion onorare hoiyum. Ar kiyólla añí opinion hoiyí hoddé yián ó onora forot faiba. Toi onora beggúne de asé, video ibá wol mikká tuli no feli. De asé fura fuan saiba buli acá gorir. Ar sai baade añárar de asé zedún naki no saá de báiyain ókkol asé, boinain ókkol asé, ítarar yó de asé onora de asé, beggúne share goriba. Zeén naki ekkán añárar koumor uore zulum óiye de, yiánor ekkán insafor kúñcbo faibo. Ar de asé taráttu ekkán mane energetic óibo, hope óibo, tar baade nizor dec añáralla buli ere mane de asé duniyaiye keéngorí mater hoddé yián ekkán de asé tará beggúne ót faibar loba. Toi yián baade añí de ehón cúru gorí. Toi zettót naki Januarir 20 tarík maze Bormar de asé first oral argument de asé fura giyói, yá házinna de asé ICJ r de asé court or judge, boro bái president ki hoór buli hoile, thík asé, ibá fura giyói, mogor furaibar agottú, de asé sar me second round or maze juab di faribálla nouwa judge mane de asé sual ókkol gorí rakíbo. Sual kula hale 17 wan goijjé. Ere Bormalla háliga 12wán, Gambiyalla de asé háttán fálla, ére duní decólla fusár loi de, endilla yó mis ói de asé. Te añí Bormalla 12wán de asé niyala raikki, ére Gambiyalla yó overlap ói de asé. Te nombor yó nai diyé de ba, 15ttú 50 ói de ba no. Te utará hono nombor no de ICJ r maze, Gambiyalla, Bormalla, giya ki Bormalla, Gambiyalla, ezzor den hoi giyé ba. Te añí onorare aijja Bormar gin be hoiyum, te añí de asé Bormare sual goijjé de 12wánore ek dui hoi nombor de hoi zai. Foila cúrur ek nombor sual óilde Bormare goijjé de, Gambiyar de asé hotá mutabek 2018r maze, 2018 Októbor 18 tarík maze Rohingyar fara ókkol homot 178wán furusaf oinderaire de asé fes gorí félaiye. Yá baade aró 214wán de asé adá adi de asé oinderaire de asé fes goijjé. Te Bormaye ziín niki tuáñra, tuáñrar torfóttu metteng gorí raikké de hísafe fara howán furusaf zoli giyói, ar howán de asé adá adi zoille, adá adi mani de asé tági goi de iín hodin asé, ar Bormatte tuáñratte asé de tháu tháin hondila, iín dibálla buli ar maggé. Tóile bicí wonderful sual. Sual yiánor juab udda di fare né, yián biccác nai. Za ók, to sual yiánor second part ot ki buli hoilé, Bormar atthá uttá mutabek fara iínor maze, ziín niki ARSA ye hodún de asé mane báñgi félaiye, onor te ítara Bormar hotá mutabek. Ar hodún de asé tuáñrar military de asé ki nemi cínli gorédde ére fes goijjé. To yián de asé hodún goijjé buli hoilé tuáñra añáráre yián saiyén do. Yá baade atthá uttá iín asé né, táile iín hondila asé de do. Yián ó fusár loiba. Tóile ebela hondin de asé tará báñgi, de asé ar hodin de asé nemi cínli maze báñgi, ar tará zehón ARSA re de asé elzam lagaiyé, tóile ARSA ye ki ki báñgi, hoto iínor hísab do, hísab maggé. Biyal lombor sual. Dui lombor sualor maze ki fusár loi hoilé, Bormaye nemi cínli de asé goijjé de re, beca beci de asé juan maiyafuain, biyata maiyafuain ókkol de ítara beca beci, endilla lengbain saiya de asé beci onniyai goijjé. Tar baade yiánor babote Bormaye ki buli hoilé, hóde endilla zodi uggwá hóde endilla maiyafuaindóre endilla zulum goré de inore hóde, hono halote hóde discount di no fare. Mani inore no hoiyére rai di no fare. Eng hoiyére tarar statement or maze endilla tara kobul hái de ekkán asé. Tetalla de asé judge sáb uggwá hoódde, yiánor babote añáttu fusár loito mone hoódde. Tóile tuáñra zodi sumzen sisse goijjé de re, tuáñra ki lot faiyó, ar tuáñra yiánor babote sumzen goijjé de re, tuáñrar result ki? Ín añáráre do, eng hoiyére maggé. Tin lombor sual. Tin lombor maze de asé ki hoór, ar diba niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA de asé, tara daba, hás gorí tara elzam lagaiyé de Rohingyar manúic beci issá de asé ARSAr ikká accíl. Tóile ARSAre kuza fiuji din hondila. Ítarar mane eya taratte manúic hozon asé. Ar ítarar mane fase actively tarar fútore guliyare goródde hozon asé. Tar baade mane ítarar de asé sense, ítarar de asé ibar fuese bou, ARSAr de asé fuese bou, ar tarar de asé hátiyar ogaira, tarar seye lenna ókkol de asé suaye hondila goríyare tuáñra gorí raikkó, yiáno maiggé. Tar baade yiánor babote Arkan de asé, ARSAr de asé, ziba niki tarar hoddúr foijjonto gorí fare de, tar military capacity re, mane de asé, ítara ekkán mane ekke cecce goijjé. Yiánor babote e thaimor maze ARSA ye zoriya tuáñrar hotá mutabek zein niki manúic mori giyé hoór, tóile Bormar government e ARSA ye de asé Rohingyare maijjé, yake oinno koumore maijjé buli hoóre elzam lagai de asé. Ín ódde ar de asé tara dabba waya ar hodúkkun gór furat diyé, mane de asé goru, moic, endilla fara, fes gori felai de hodún. Yiánore tuáñra mane Can Myanmar indicate eng hoibo? Yián mane, tuáñra mane yiánore yum pia nai mela, pio pia nai mela bano, yián boro sual. Arekkán sair lombor sual óilde, yián tin lombor, sair lombor sual ki buli hoilé, Bormar de asé torfóttu, toi tuáñra ziín niki military operation, tarár hotá mutabek óile, clearance operation eriya, nemi aiccé lei, yiánor maze tuáñra ARSA r de asé supporter, thókken duk kol hoóde óine no. Kiyólla tará ki hoiyé? Hoóde ARSA yó asé, ar gín beggín fuain ókkol, maiyafuain ókkol, bura buri beggín de asé, ARSA supporter uggúa tará hoiyé de asé ba. Tóile tuáñra ARSA supporter hoóde manúic ínore, ítarare ki hísabe mane tuáñra supporter buli ar goijjó de? Ítarar eligibility ín ki? Hon hísabe tuáñra tarare supporter buli hoiyé de yián, yiánor hotá cémbiya gorí faribá né? Yiáno bicí mahán sual. Toi Bormaye de asé juab dibálla de asé ín mosibot zaiboi. Ar fañs lombor sual óilde, zibá niki tuáñra military operation goijjó, éçe military ttu hodún de asé military target bana foré. Zibá niki international law, rule of engagement, tar bade Geneva Convention asé, ín loiyaré military target ókkol bana foré. Toi yiánore haré maribó de, hontarare goríbo de, mane hon fara zaibo de yián eriya. Toi yiánor babote tuáñra asé ítarare endilla goijjíla de yián, honnún de asé tuáñra military target, ar honnún de asé civilian, public, eéñte ruru manúic eriya, zitara niki ére sár nái. Tuáñra keéngorí asé forok goijjó, hondilla toriki loiyaré, hondilla standard loi forok goijjó hoiyaré, yián sual goijjó. Yián sual gorár mani asé, ki buli hoilé, ítara hoiyé de ére, e ARSA óite, farar asé de, beggín óite, uin óite, gura fuain óite, maiyafuain óite, beggín dol ói, uin loiyaré aiccé de, étalla ín beggín de asé ARSA, noóile ARSA supporter. Tar bade ar yián hoiyé. Ar Daudi ki hoiyé, hoóde añára public ore ekka ekka dibálla. Hosúr nái de public ore no mari. Tóile tuáñra no maro de public or honnín, ekka ekka dibálla de honnín, tóile public loi, ARSA r de asé military ókkol loi, fighter ókkol loi, ar de asé tuáñra mane ziín niki military target gorí raikkó ín loi, keéngorí forok goijjó? Toi yiáno Bormattú de asé juab diya foribó. Só lombor sual. Toi Borma ókkol de asé ki hoiyé buli hoilé, ítara hoóde, tarár meddá ya, fottí farar maze hodún mori giyói, tar bade ARSA r supporter hodún asé moijjé de ére, ar de asé, ar husús sára manúic hodún moijjé. Tará zehón manúicoré de asé ekka ekka di buli hoiyé, tóile husús sára manúic hodún moijjé, ar de asé tuáñra ziín niki ARSA buli hoór, ARSA supporter buli hoór, ítarare hodún de asé moijjé, ínor hotá sarang ín di faribá né, hodún asé buzalde. Háñt lombor sual. Toi yián de asé, Bormare hás gorí yián bicí boro sual. Hás gorí háñt lomboror sual yián ekkán juab ó di no faribó. Tar bade ekkán loiyaré mane de asé, ICJ r case yián faisala óibo buliyaré hátte endilla gorí damagot goille, yián hoi de ai. Sual ki buli hoilé, Bormaye 2017 dóra cúru gorí aziya foijjonto ziín niki tuáñrare elzam lagar, yiánor babote songzong goríballa, enquiry goríballa, de asé honó uggúa de asé endilla independent international de asé organization ere tuáñra mane bulti no do. Íba haré hoódde buli hoilé UN fact finding mission edde IIMM ore hoódde. Tuáñra no do. Kiyólla? Ítara yó no di, añára ítara raite no di. Ítarare añára biccác no zai. Ín media ola ókkole en hoiyé reba. Yián tará hoiyé asé. Hotá yiánore dóijje diba. Endilla óile Gambia ye ziín niki elzam lagaiyé tuáñrare, yiánore confirm goríballa, noóile tuáñra de asé yián no buli hoiballa buliyaré, yián tuáñrattú kúmbi gorá foittó de no né. Te tuáñra yián de asé mane endilla no doiyó, edda hoto tarare guliballa, edda hoto mane tuáñra on en hor en hoddúa. Tóile ebella zibá niki genocide ore rukiballa de, genocide or de asé hosúrore mane hosúr diballa buliyaré, zibá niki Geneva dóri, Genocide Convention or introduction or maze international office ókkol loiyaré cooperation gorá foré hoddé asé. Te yiánor babote zibá assembly r de asé, uggúa decision Sumbrisha 96-1, íbar maze lekí raikké. Tóile tuáñra Bormaye endilla international office ókkol loiyaré de asé mili zuliyaré enquiry goríballa tuáñra inkar goijjó de yiánor moksud ki? Te onora beggún bála gorí buijjó buli acá gorír. Kiyólla buli hoilé Gambiyaré Bormaye ek eza fol dóredde ki buli hoilé, hóde midiyaré check gorí, hóde FFM, tar baade IIMM, iínor hóde honókkan de asé bála gorí no goré, thaim no fa, iín hóde midiyar hotá loi lekí de, de asé endilla nanan kisimma, tarár main hotá yián no. Tarár main hotá diyan Bormaye. Guna dui sair din goijjé de, sirif diyan hotá. Only two point. Ekkán ki, FFM edde IIMM, itará iín luwa no za. Iín gobar sóiyi no. Dui lombor, de asé ARSA ye zehón maijjé, yiánolla añára ARSA re counter goijjí de. Champion goijjí de, counter terrorism goijjí de. Añárar public ore mane maijjé de no. Maincóre hosúr nai de maincóre maijjé de no. E diyan be hotá, mutmat. E diyanottú main ekkán yián. Honnán, FFM edde IIMM, itarare gulti no de yián edde tará hosúr goi. Tará no de buli hoiyóre de asé yián kobul háiye, kiyólla no dos hoiyóre sual goijjé. Yián ekkán. Tar baade 8 lombor sual óilde, toi Bormar de asé anabai ókkole Gambiyare de asé association olla, tuáñra mani de asé UN FFM, IIMM, itarar loiyóre mani de asé, yiánot ki óibo hoódde yián, tóile añárar yiánor babode ki gorá foredde? Añárar adalotottú ki gorá foredde? Tarare ulla sual goredde ba tarár hotá loiyóre. Toi yián ekkán. Arekkán 9 lombor sual óilde, tóile Bormar torfóttu zeén habos loi tuli diyé de, tarár de asé counter memorial asé, statement ókkol, tará zubane hoiyé de asé, ebar maijjé dui sair din. Ére barbar hoódde hondilla, añára zeén niki UN FFM ottú hoiyé, diyé, gobá, asé hagos, sonna, zeén Gambiyaye tuillé, iín Bormaye hoódde añárar leme kembu. Tar baade zeén NGO ókkolor report asé, Fortify Right, Amnesty International, endilla hoóde, de asé, endilla hoóde NGO ókkol, UN FFM ókkol, ítara hoóde iín ókkol de asé, lóngo hoóde onorattú lor no sa, iínottú hoóde sabutor honó weight nai, tara endilla hoiyé ba. Tóile tuáñra hoóde endilla hoila, za asé hoóde Bormare. Tóile Bormar mandate mutabek, tuáñra media samba ókkolore, de asé mane, iín ókkolore de asé, gobá hísabe banaibálla buli ar yián gobár torika no buli ar yó, hoóde tuáñra Bormar torfóttu hoóde beci, de asé hoóde confirm gorí tuáñra hoiyó. En óile, toi ebela tuáñra yó de asé ki hoiyó? Borma yó de asé UN FFM or de IIMM or thík direkki de, ítarattú de asé report ókkolore tuáñra honókkán akó no goró, tuáñra sóiyi uggúa report banaiyó tuáñra mutabek, en hoiyó. En beggín Borma yó hoil din, ekkán ekkán abbar thok gorér de. Mogor, yaiyé de, sual yaiyé de. Tuáñra zibá niki zuban uggúa cíleng goijjó, tuáñra yiánor babote. Ar ziín niki de asé, tuáñrar osol main ukil asé, íba yé de asé, ARSAr babote, tara eá hoddúr asé, tara fuésiba hondilla, ar de asé Arkanor maijjé asé de goijjé de ere, Bormar de asé, ziín suésse gorér, yiánore pothok goríbella, ar thok thok ókkol de asé, muttuñe de thok thok yiánore giya goríbella, ar IIMM, NGO ókkol asé, enkenza, ere hás gorí Amnesty International de Fortify Right wa. Iín edde, tar baade media ókkolottu lekki de, iínore tuáñra yó de beca beci de asé, saf maijjé yó, mukó hoiyó, iín tuáñra lekkó. Tuáñra bariyan hoiyó. Foila hoódde Gambia iín hoiyé de luwa no za. Tuáñra nize yó iínore refer goijjó. Tóile etalla, yián maijjé de asé ki hoór buli hoilé, Bormaye de asé ARSA de, Arkanor de asé, uttor Dhakor maijjé ziín niki goijjé, ar thok thok iín de asé, tuáñrar de asé, UN Fact Finding Mission edde, NGO report ókkol de asé, yiánore mane, iín de asé, ar thok thok hísabe óibella buli are, tuáñra de asé akkaimma hoiyó de ne. Ar de asé, endilla óile, tuáñra ziín niki kúa gorí hoiyó, Bormattí tuáñra ar thok thok tuli diyó, iínoré yó añára hoddúr foijjonto biccác gorí faijjum de. Hoddúr añárattí yiánore mane, de asé, alli tha gora foredde. Yar mane ki, Bormar hotá loi tarare abbar, añárar hotár maze hoódde zar théng tar godona diye hoódde, ei hísabe yián de asé, fakkara ere sual mari diye de. Toi yián Bormattú juab dibálla gámai dibi. 10 lombor sual. Tóile yián de asé hás gorí Gambiya yó Borma yó duní zone goijjé. Toi etolla yián hoi dehái. Toi ere hoódde ki buli hoilé, hoódde ere kúzani remedy, edún manúic de asé nuksan ói giyói. Itarare keéngorí ere abbar tará dile tosoli fafán. Remedial action gorá, remedies. Arkán respiration hoódde itarar mal sompotti, zan ókkolor edún sompotti, zaga, zobin, gór duar, inor gunári. Te yiánor babote tuáñra hoiyó de re, de asé yiánor babote hoódde mane international, de tú, de asé Bormar babote endilla ekkán zodi tuáñra zodi power petta goijjé yián tákile, sual yián uçí aile, tóile manúic inor de asé dilor duk faiyé, edún musibot goríyere, de asé Rohingya koum ibá duk faiyé de yiánore tuáñra keéngorí remedial action goríba. Tar baade yiánor babote tuáñra dunú rahottú, Borma yó, Gambiya yó, hono international de asé endilla tribunal ókkol, international court ókkol, ar hono body ókkolottú hono kessú faisala endilla di raikké de asé né? Tóile sual yián de asé dunú zone loiyé, tóile yián de asé Gambiya yó de asé, añí acá gorí bála gorí sual di faribó. Mogor de asé Bormattú de asé, itara diniyan yián gorí diba, Bormattú sualor juab dibálla asán no óibo. Yián ekká de añí en báfir. 11 lombor sual ki buli hoilé, toi 10 lombor yián loiyaré mane ekku dilam ekká ba. Tóile itara hoódde ki, hoódde ere hoódde genocide or maze hoódde amfam óiye de ibá loi. Uggúa uggúa óiye de ibá loi aré hoódde in de asé mane hoódde ibá, yián sira, kúe biya gore ekku dilla no. Abbar en hoiyé Bormaye, abbar ki hoór? Hoódde ziín niki crime hoór, hoódde criminal case asé, íin loi, hoódde civil matter ókkol, íin loi hoódde, de asé abbar ekku dilla en hoór. Tóile hotá mane ítara ki hoór? Añára hotá mane hoódde boro yó hárer, dare yó hárer hoódde. Hotá aga fisa ekku dilla no, sóiyi noór. Te yián maze ekkán asé thok goijjé de ki buli hoilé, zibá jahaz fusár loiba, ibá de asé jahaz de asé, zibá fusár loiba iye. Tóile international criminal de asé court ókkol loi, ar international tribunal ókkolor maze endilla de asé tanziya no fan, tuáñra mane ki standard loi ar mane tuáñra mention gorí hoi fariba? Yián ekkán sual goijjé, arekkán ki sual goijjé buli hoilé, yián akérir maze, DOLA specialis hoódde uggúa Latinor uggúa kanuni term asé. Íba mutabek de asé, gobá dehá de yiánor Allah Allah re de asé hone peca gorí faribó. Te kiyólla buli hoilé, genocide goró hoódde ere yián gorí baade, yián ekkán moksod, yá baade aró ekkán moksod táke, yián niki special intent buli hoódde eriya, ar thúi óiye. Te yiánore, dolus specialis hoiyére mane uggúa Latin language loiyére uggúa ibá ottó uno asé. Te ottó uno ibáre de asé direct baza biyan goríballa toro ítara term ibá loiyére direct hoóba. Barbar court or maze term ibá estemal gorí de onora fúinno. Yián ekkán, arekkán de asé 12 lombor sual. Yián Bormare sual gorédde, Bormar osol ukil ókkole de asé Bormar de asé military ye ziín goijjé, iín maincóre hánda gane zalaibálla goijjé de no, maribálla goijjé de no, iín ARSA ye zehón mari aiccé, ítarare marare respond goijjé de, counter goijjé de. Ar maincóre yó de asé surokcá goríbálla, kakuya goríbálla, endilla erada asé buli hoiyó. Tuáñrar case hoóde osol endilla. Point ibá ekkán FFM, tar baade ekkán IIM ore tará giya goijjé, arekkán yián. Ítara maincóre basaibálla, tar baade ARSA re goijjé de tálla buliyére, ítarare counter goríbálla hoóde, tuáñrar case or maze hoóde, osol yián, tuáñra hoóde hoói raikké yián. En óile, Bormar military ye hon maincóre, hon time ot, ho tarikot, hon zagat kabe goijjíl de, manúicor hon nin. Ar yiánor maze de asé, tuáñra kuga cókkole hoóde, añáre juab dibálla hoóde, añí Bormare dóot dir. Yián ekkán beci polite gorí hoiyé de, yián mani, fekka gorí mani, ekkán yián challenge o, sual o. Tóile tuáñra de pidure kago goijjé de hon, manúic hon nin. Tará pidure kago goríbolla gijjé óiba. Hon pidu, Mog ne, Samma ne, Rohingya ne, Bañsuri no. Tóile ítara ki abbala Rohingyare zodi goittó óilam hoileyó, zai bai zaibi. Tará de no gore. Ar oinno koumore goijjé hoileyó, tuáñra ítara goijjé, ítara no goro. Tóile sual yiánor maijjé yó honó ekkán sualor juab to dibar nái. Sual juab dile to goldi zaibo, ar no di táile yó yián hozur ói zaibo. Tóile basibar honó ekkán hál no dekír. Borma government e case ibár maijjé. Tóile tálla buli aré, ar tuáñra ukil ókkole hoiyó hoó de. Ziín niki tuáñrar hoó de military ókkole, hodún de asé, tuáñrar record ókkol asé, tuáñrar military operation record, iínoré hoó de tuáñrar ukil ókkole sai faribó hoiyó. Te ítara hoó de sai ar hoó de, mani de asé, añí hoó de bicí sebanza gorír, hoó de yiánor maijjé hoó de tuáñra hoó de óite fare, tuáñra hoó de manúic ókkolor mani de asé kagoi goríbolla moksód loi giyé de óibo, óile añáráre do. Eén hoó de. Yián 12 lombor sual. Tóile ehón hoiyí fán, eçé main sual óilde, sual beggúnor de asé, mut mat de asé. Añí diyan bái dekír de. E din yián paa ói giyói. Ze din yián niki Bormaye nitti de asé ñeng goijjé. Ekkán ki IIMM, UNFFM, ítara hoó de wait asé de sabut no, iín hoó de bekar, iín hoó de honó sabut no gole, report iín or zoriya, tará hoó de giyas zori, media loi mogoijje, ibá hoó de genocide sabut di no faribó. Yián ekkuare asé, zañs hoi félai. Genocide convention or maijjé, intro r maijjé asé de no ni, international force ókkole cooperate gora foribó, no gora falla hoi sual goijjé ba. Yián de asé, accó wang gorer, no gorer, Bormaye ñeng gorer de yiánore yadara peca goijjé ba no, mani nair. Tóile sual fusal ar ki, yián ekkán main hotá. Ekkán Bormaye nitti ki hoó, hoó de añára hoó de Rohingyare goittó giyé de no, genocide goittó giyé de no, zettót niki ARSA ye hoó de añáráre hoó de attack goijjé, añára counter goijjí de, iín ó zora zora isab maigge. Magi baade, tuáñra de pidu ókkolore civilian no maro, hosúr nai de manúic no maro hoór, hosúr no mari ere, asé de manúic hodún moijjé, ARSA ye hodún báinge, ARSA ye hodún maijjé, tuáñra military ye hodún manúic maijjó, hodún fara zalai diyó, iín beggín saiyen do. Toh saiyen tará de no der, foila no de. Iín de saiyen iín dil de Gambia ttí diye. Toh yián de asé ar sual goillé yó Gambia ttí honó osubida nai. Tóile ei main point ei duwar maijjé, lolose sual di raikké duwa, sualor juab dibo de January 29 tarík cómbare. Te acá gorí Bormaye juab di no faribó. Ar Mogor aijjó faisala no de tálla, toh adalotor agottú no hoiyé, Mogor añáttu endilla biccác aigiyói de. Incállah, summa incállah, añára Rohingya zittum, Gambia zittum, Borma háribo. Yián añár personal ekkán opinion. Toh añára ICJ de asé, court ottu hondilla faisala goró hoddé yián. Toh ede asté, yián añára sóo dekkúm saiyum. Toh onora beggún asé cúndor gorí fúinno buli acá gorír. Tóile oinno oinno báiyain ókkole beggún de asé fúni fare fán, sai fare fán, tarár dilor maijjé acá aiyé fán, ede asé insáfor kúzba fa fán, onora añár video ibáre, de asé ar uggwá Rohingya bái, homot doccwá Rohingya báiyain bóinaindóre, onora mane share goríbolla acá gorír. Toh onora beggún de asé cúndor gorí diyan diyaré fúinno, étalla bóliyaré onora beggúnore beca beca onor torfóttu cúkuriya.